abwezi ndi masatira bwinobwino nkhani yakugwidwa kwa zigawenga zija. Ndepa anazafika pena anazafusa fuso, anafusa Santos kuti afotokoze kumbali yake, ndi anasatulusa mawu omveka bwino osanapange edit, anachita kuyankhula mawu omveka bwino. Akaidi awa akupanga zimenezi chifukwa choti amandida. Ndeni najada mutu wanga abwezi ndabalalika panopa. Kubalalikatu sindikuziwa inuyo mwaimva bwanji. Akaidi awa amandida. Ndiye ineyo mmene ndimaziwira akati nkaidi ndiye kuti munthuyo wakhala kundende. Koma anthu awo sanakhale kundende ndi amene anapha malemu amene tikudandaula pano pamene tikulira panopa. Akutusa bwanji maonena zoti akaidi awa amandida chifukwa choti ndine atika ndine foma kakuti bwanji kaya chichwa chimenecho. Mpamene mutu wanga wajada ndiye sindikuziwa inuyo kuti mawu amene wamwe atanthauzira bwanji. Taimverani mawu amene anatulusa. Si edit zenizeni amvere mawu amene anatulusa. Meeting ya kubwera kuzaba kuno makambirana kuti kuli makwanda kwa Santos. Meeting ya kubwera kuno bwana ndineni chulungamo. Yes. Said akaidi awa ama nikumba chifukwa kuti ndine informa digirani ndiyankhule tu ndiyankhule chulungamo digirani inuyo tu davesera ngai agent Santos mwatuuza kunena kuti unabwera kuno ndi magia siyocho ndamene munabora ndiye tikambeni za uinformazo siti kukamba pano munabwera kuno kuzagwira ntchito digirani bwana atu londa apo kukuganizirani amene amaziwa kuti munthu iwalako ndi akhoti. Uyuyu watulutsa bwanji maonena zoti akaidi awa amandida. Pamenepo amalawi, pamenepo mutu aineyo wajada. Sindikuziwa ineyo kwanu kwa mutu wanu wajada nawo ngati wangawu. Tendika kumane kuma comment section.